dire votre directeur d'arrivée, s'il vous plaît.
Embrasser le garçon sur la bouche et puis se mouiller. L'emmener dans le fond du couloir et puis se brûler. Être blanc, être pâle, se rechercher la vie, se faire mal. En se disant que juste après, on ne le regrettera sûrement pas. Juste après, moi je veux vivre un peu plus fort. Parfois, on voudrait juste se taire, se terrer dans un coin et chialer, et attendre que toute cette chape de tristesse se dilue. Mais Johnny McNuff ne méritait qu'on prenne sur nous, qu'on parle, et tant pis si des gorges se nouent et c'est la voix tremble. On sait qu'un livre ne suffit pas à raconter une vie. Pour raconter la tienne, Johnny, il nous faudrait une encyclopédie de 25 volumes. Et encore, au final, on ne sait pas vraiment par où commencer. C'est le propre des vies intenses, et Dieu sait que la tienne fut intense, remplie, agitée, ponctuée, aussi de chagrin, mais tu n'étalais pas dans les larmoiements. C'était pas ton truc, c'était même pas que tu étais trop fière, c'était juste pas ton truc de pleurer sur toi-même. Tu as toujours brûlé la chandelle par les deux bouts, mais tu avais une chier de chandelle en stock. Ce 1er août, la faucheuse a volé ta réserve et nous laisse tout abasourdis. Tu étais Johnny, sans peur, celui qui marchait hors des clous, qui parlait fort. Je suis Johnny, moi. T'as rien connu de la vie. Tu n'avais pas de peur de derrière, comme on dit. Tu étais celui qui regardait dans les yeux, que ce soit pour payer le verre ou pour remettre l'autre à sa place. Mais tu étais aussi et surtout Johnny le vrai. L'amitié, la main sur le cœur, le président qui veille sur son club, sur ses membres, ses chats, ses amis, sa famille, ses enfants, sa natte. Nathalie et Johnny, vous deux c'était tout à la fois Bonnie and Clyde. Je t'aime, moi non plus, ne me quitte pas. L'amour vache, disaient certains.
Elle t'aura tenu la main jusqu'au bout de ton chemin. Tu le savais, nous le savions. Jesse, ton fils, ton partenaire de jeux vidéo, c'est sûr. Tu aurais aimé qu'il mette ses pas dans les pas de ton père, de son père, pardon. L'avenir verra. Il est jeune encore. Mais ce qui est certain, c'est qu'il avancera baigné des histoires de sa légende de père. Et ta fille, Lauralie, la pomme ne tombe jamais loin de là. L'amour filial, aussi peut-être vache, mais ne dit-on pas que tout vaut mieux que l'indifférence? Les prises de bec, les coups de gueule sont autant de preuves de l'attachement que vous portiez. Puis à tes parents. Il n'y a pas de mots, parce que c'est inconcevable, c'est injuste de perdre un fils. Les mots sont inutiles. Tu aimais tout ce petit monde. C'est compliqué, disais-tu, mais tu aimais les tiens. Chacun à ta façon, la façon Magnus, tu les aimais. Johnny, c'était de la belle folie, celle qui entraîne les autres et les font se sentir vivants. Tous ici, qui t'avons connu, apprécié et aimé, tous nous avons des anecdotes avec toi. Elles sont là, ancrées dans nos mémoires, dans nos cœurs. Ce sont des tranches de vie qui viendront alimenter longtemps nos conversations, qui nous feront sourire et rire à nouveau en levant nos verres à Magnus. Des tranches de vie qui nous font dire aujourd'hui que ça a été un honneur d'avoir eu ton amitié et de t'avoir eu dans nos vies. Nous avons vu affluer des messages chagrins des quatre coins du pays et au-delà des frontières. On t'entendrait presque rire en disant « Vous voyez, c'est ça la notoriété ». C'est qu'il était connu, le Magnus, il ne laissait pas indifférent. Tu savais prendre de la place, te faire entendre et mettre l'ambiance là où tu allais, où l'on t'invitait. Et là, parfois, c'était selon toi trop sage. Le qu'en dira-t-on? C'était le cadet de tes soucis. Pareil à toi-même, tu agitais ce petit monde et laissais ta marque indélébile chez eux qui t'ont croisé. Les Stray Cats, ton club, ce bébé que tu as fait naître il y a presque 3 décennies. Tu le portais à bout de bras malgré vent et marée, malgré les hauts et les bas, et quand le Johnny poursuivait un but, quand il avait un projet, il donnait tout pour le réaliser. Parce que comme tu le disais, il n'y a pas de problème, il n'y a que des solutions. Manus était celui qui ne cessait de s'agiter. Un truc terminé, il te parlait de la suite. Son podium, son bar, son parking moto, qu'il allait faire au local, ses toilettes à l'extérieur, son abri pour ceux qui resteraient dormir après une soirée arrosée, ses Lady Stray Cats. Ça, il en était fier de ce truc-là. Chacun sait à quel point tu étais fier de ton club. Avec quelle joie tu annonçais chaque nouvelle inscription. Pas besoin de racoler pour recruter. Le bouche à oreille, une soirée ou deux au sein du local baignait dans l'ambiance Magnus. Suffisait à donner envie à plus d'un ou une de porter les couleurs de devenir chat. Et ton club est là, aujourd'hui, plus uni que jamais. Aujourd'hui, ton vice-président va devoir sortir à contre-cœur de l'ombre. Il sait que la tâche sera ardue. Le pilier n'est plus, mais les bases sont bonnes. Sans nul doute, c'est l'esprit de Johnny Magnus qui les rend aussi soudés, aussi décidés à respecter ton souhait de voir ton club perdurer, comme devoir moral, mais surtout comme gage du grand respect que chacun des membres avait pour son président. Pour tout cela, nous te faisons la promesse de faire notre mieux pour veiller sur ton club, pour honorer ta mémoire, pour garder l'esprit Magnus. Nous te remercions pour celui que tu as été, pour les rires, pour ces souvenirs que tu nous as offerts en bagage. Mais si pour l'instant ce bagage nous paraît si lourd. Le feu est éteint au local. Ces grands brasiers qui éclairaient les soirées et nous réchauffaient, c'était toi, Johnny Magnus.
À nous tous, un peu froid depuis quelques jours, laisse-nous le temps de réactiver les cendres, de sécher nos larmes. Mais nom de Dieu, c'est pas facile. Aujourd'hui, à nous de dire c'est compliqué. Compliqué d'accepter de ne plus te voir accueillir chacun qui se pointait à ton local avec tes bières à la main et ta façon de prendre par les épaules dans tes accolades virils. Tu devais pourtant savoir à quel point on t'aimait et combien on s'est pris une grande claque qui nous a fait chanceler comme un beurre d'autre raté, tu vois. Il n'y a pas de bruit plus assourdissant que celui du silence et des chuchotements, tel que celui qui s'est posé au local depuis des jours. Alors, fais du bruit sur cette route où tu t'en vas, sans nous, et laisse-nous penser que tu as retrouvé tes potes partis plus tôt. Nous sommes fiers d'avoir croisé ta route, Johnny. Au revoir, président. Au revoir, Johnny. Au revoir, Johnny.